Oh, iko next generation player, defender wngnai bo, hai da? Iko bo sabo goli pho. Hi, beauty. Hello guys, lamsok nongno ani channel o. Chwng tini phailaijak ground ni, math ta ground no sap khailani bagwi. Tabuk sap khai tongo ground. Chwngno khela thangnai khe ba chwngno sap khai nangnai. Hwnkhe bo chwngno tabuk sap khai tonglaio. Hwnkhe norok bo chini Mandai FC o phaiwi thwngwi practice rok khai pai mano. Hwnkhe phaidi, nogo achugwi manwi hamya chaya karwi phaidi chwng baksa exercise khai paidi. Hwnkhe tei kaisa kok o ground o phaiwi manwi hamya ta cha phai baidi, nongno phunukgwino o ground o bwswk manwi hamya bango. Sobo sobo phaiwi oro tamo khai paio, omo hai ta khai paidi, nongno mana khaio. Iko naidi ground o tom tom phunukno maske manwi hamya use khai paio. Hwnkhe abono hwno kisa ground hai amtwi manwi hamya use ta khaidi. Okra rok yang kisa para ganani okra rok phano hwnkhe police rok thanani police rok phano chwngno nugo video no nai tongkha khe chwngno kisa help khaidi. Nadi o ground o tomo tong pura kwtal kwtal, omo pura kwtal kwtal oro nwng phaijak mamang oborok amtwi hai kwbangma se nongno tei phunukgwno. Tei phunuknai. Iko nahade. Chini Mandai ground o phaikhe tamo nanglai. Amtwi hai mangsi iko, amtwi mangsi, amtwi mamangsi. Amtwi mamangsi iko CC beer English rok tamo pho iko omo rok nade. Amo hai rok. Please je nwng tong phainai rok ta nwng phaidi oro haiwi. Nai rwngthok sapai tongo, haino rwngthok. Chwngno thwngnai hai da? Chwng thwngnai, chwngno practice khainai. Haiphano mato phaiwi o mana hamya rok chanai rok si chajakya na chwng se. Oro nahade rungmani bwswk bangkha. Khaksa siko khaksa amswk. Gallery rok kuruk o kotor sana se kwrwi kho. Bwskang se amswk. Ha? Bango, bangya, khaji. Bango, jago rade, lekjakha. Omo khe chini nayok ta. Iko norok nugwi mankha na naidi. Omo miya sarigono oro achugwi nwnglaikha na haima tongo. Nade oro tomo nwnglaikha oro chuwak rok nwnglainai problem nwnglaikha na. Je manwi hamya khe to ground o khitarkha na hamya. Abono oro hai omo rok use rok ta khaibai kisa please nungno koyo. Tok sapai tong wngkha. Bango nala, haiphano poriskar wngkha le. Nade Samson. Ano khairokjagwi phaitiro. Khaji, khaji. Tuk tuk khe khaidi, ang tola tara suddo. Mwnai musuk po. Nala. Oro tabuk simi kebo hai oro thela rok ta nwng phaidi. Ang chwng sao nokno koyo. Saka bo se poriskar wng thangkha. Nini gallery bo se pharikha. Ee, are paphar tong tabuk. Haiphano yang tola nade bangmani beer bottle mamang. Omo tini khaibiya, tini sarigo khaiya bo taisa. Sajwk tung thangkha sok khaima khaima. Ano pura sap khai rwbaikha, hwnkhe hai phano tai kisa bar bai khe tongkho, hwnkhe abo tini sarigo khainai, hwnkhe chwng tabuk bathagwi tonglaio, hwnkhe bathagwi TV no tosai paikha, hwnkhe chini norokni team ni management je chini da Joshua no chwng kok thaisa thainwi swngwi nainai, ma swngnai bo tamo sa, bo tamo sa. Hambai, chini mwnai Korno no, bini vlog ni bisingtwi chwng tini oro kok kwcharna muchungma, sana muchungma hwnkhe, chwng oro chini Mandai Gormoni Stadium o chwng kaisa chini football club chwng oro songchawi chwng khlai tongo. Emni chini o football club omo kwtal ya, kwcham no, 2020 o 29 August 2020 o chini o foundation wngo chini Mandai FC, hai khe ba Mandai Football Club. Hwnkhe aphuru ni simi chwng khlai hwnwi yagulo no chwng 2021 no khe kisa chwng gap wngkha. Hwnkhe gap wngmani yagulo chwng tabuk 2 and half year kahai ni yagulo chwng tesa haino hai Mandai FC no tesa chwng chengwi tongo. Tamoni bagwi hwnkha khe chwng nugo chini sikla rok area ni kwbangma nwngmung chamung hamya bai kwlwgwi. Hwnkhe chwng oro nugo ground rogo chwng to chini area bwla chwng sarik rogo samung rok paikha khe chwng oro achukna phaio hwnkhe kwbangma sikla rok oro mat kina kina oro nwngmung chamung hamya buthuk buthuk group hamya bike tilaiwi flag cigarette khoni tilaiwi oro amo hai khe tongo hwnkhe chwng haino hai uansukha jephuru chwng 2020 o chwng chengphuru o, a time rogo ground kinaro amo hai borok mane time waste khaina bagwi je chamung nwngmung hamya nwngnai rok amo hai rok phai manliya ground kinaro. Mane borok lab laisijak kha, chwng bai bo hwnjak kha, hwnkhe borok ground akhukliya. Gamono naisikhe chwng tabukni jora jehetu hamya ba chini area ni sikla rok sports o bwkha rwtung, khela dula o bwkha rwtung, hoito bo best player, bo international, national level player wngwi maya phano bini fitness phano kaham tonina bagwi. Amo hai khe salbrum bo khela dula thwng tongkha bini fitness kaham tongna bagwi, bini sak kaham tongnani bagwi phano chwng oro kwbangma borok phai khlai tongo hwnwi chwng omo hai khe teisa chengphika. Hwnkhe tei omo hai simi ya chwng chini Mandai FC obo chwng tabukni simi hwnkhe chwng tei choyawi chwng twlang thangsinai obo. Chwng ulo kwrwi wngmani yagulo phano next generation rok phano phaiwi o Mandai FC, Mandai Football Club no yachaknai. Tei omo simi ya, chini oro Mandai FC to kaisa football club se. Omono karwi chini kaisa society oro wngnai, o khebono chwng khlaijaknai Mandai Sporting Club hinwi. Aboni under o kabaddi hindi, cricket hindi, volleyball hindi, abo hai kwbangma sports chwng oro chengjagwi rwnai. Hwnkhe aboni department alada alada khe bagwi rwjaknai tei aroni management team bo alada alada khe chwng khlai rwjaknai Mandai Sporting Club ni hoite. Hwnkhe omo hai kheno chwng tini sap sapai khlai lai mankha, tamo bagwi hwnkhe chwng player ophuru nongo, jephuru chwng football thwngo omo hai khe chini player wngya, chwng chini character, chini gana gini chwng sap sutra bwswk khe tongo, amo bo player wngmani yagulo chini ground o chwng bwswk clean khe tongo, amo bo matter khlaio chwng player wngkha khe. Aboni bagwi chwng chini ground o chwng naithokya wng tongmani no chwng tini clean khlai laikha, norok nugwi mannai o vlog o norok nugwi no kwbangma oro chwng bwswk clean khlaikha, naithogwi tongkha tak chini Mandai ground. Tei kaisa hwnkha khe area ni borok no, amchaini borok no kwcharna muchungma hwnkhe norokni bwsarokno, norokni nokni sikla bwsa, chwrai bwsarokno norok rohordi o ground o swrwngnani bagwi. Chwng je mansak borokno guide khlainai chaitoknai. Chwng tabuk free of cost no khlai tongo. Chwng sudu registration fee rok simi chwng khlai rwo borokno, amo bai chwng bibs rok rwo, chwng ball rok pailaio, manwi pailaio, omo hai khe chwng khlai lai tongo tabuk. Free, tamo bagwi chini oro government ni romdi Jompui center rok kahai wngya oro chini, aboni bagwi chwng oro privately chwng khlai lai tongo chini area develop khlaina bagwi. Hwnkhe tei kaisa amchaini borok kobongma muchungkhe norok je muchungnai rok chwngno sponsor khlai mano chini oroni future ni bagwi, sikla rokni bagwi. Oro sports no teibo kuchugo tisana bagwi norok chwngno sponsor rok je muchungjak norok yapharwi mano chwngno. Tei kaisa mostly sana muchungma hwnkha khe oro chwng nukha kwbangma borok tini phungo yang tei ground tei lainai rok, abono ang kisa remind ma khaisinai. Ground tei lainai rok tamoni saka ba wngkho mane borok sao ba wngkho sabai khai khe bai khe sa borok khaina nang ta wngkho ma to borok se thwngo wngkha ba hinwi amo hai sao ta. Ang amo hai borok sana muchungo, jodi no norok omo hai jodi kok sai tongkha khe, jodi chwng ma to thwngo, chwngno omono sapai nang khaina nang hwnwi norok jodi sai tongkha khe ang khe hwno norok oro musuk rok ta rwdi. Norok oro gari rok ta swrwng paidi, mat nosto ta khaidi, norok oro kachra ta khibi paidi o ground o. Hwnkhe norok oro musuk rok rwui, pun rok rwui norok ground o moila bo ta khaidi, ang khe sana muchungo ta. Jodi nwng bo o ground o use khai tongo khe nini bo daitto tongo, nwng o ground o poriskar khai tonnani, Tei nwng jodi amo hai khe chwngno as a player wngwi chini no daitw ground ni sap sapai tongnani hinwi uansukha khe norokbo chwngno kisa chwng bai tamo hwnai norok wng kisa wngkok tongkha khe chanai ta, mane bujilai tongkha khe chanai. Hwnkhe amo hai hwnkha khe chini area bo kaham wngwi hinwi chwng kha khlaio. Hwnkhe tei tamo to sanai, hwnkha khe chwng omo hai kheno chini khela rok narwk tongo, bwskang salo norokni support teibo manai. Chwng teibo kuchugo kanai chini Mandai FC hinwi chwng kha khlaio ta. O chwng ground simi ya chwng, chini Mandai o bo chwng chini Mandai je o main area o chwng bazar ni simi chengwi tei gana gini chwng je mansak chini oro sapai obijan bo khlaina nai tongo chwng. As a player wngwi chwng chini clean tongna nango chwng, chini mind clean, chini character bo clean wngna nango, amo bagwi chwng o Mandai area o chwng sapai obijan khlainani tongo chwng daktino. Chini bazar o bo chwng chini Mandai FC ni hoite chwng sapai khlainai, chwng bazar no clean khe tonnai, amo hai kheno je mansak area ni borok chwngno logi rwdi, jemon tini phungo chwng oro sapai khlai phuru o, o area ni gana gini chini uncle song, mama kaka bo jesphano wngkha borok bo khoroksa khoroknwi oro manwi kaisa kainwi le khoso phaikha chwngno nugwi, borok hwnkhe chwngbo belai no tongthok amo hai hwnkhe, amo hai kheno chwng kaisa tei kaisa jotono poriskar tongnani chaitok khe chanai. Tei amo hai kheno norokni support chini o football team, chini orono sporting je team, omo nong support mankhe, area ni support mankhe chwng teibo kuchuk kai manai ta. Aswkno hambai. Ta chini tini borok naidi ko, Mandai FC ni player rok, next generation ni. Iko, iko next generation player, defender wngnai bo, hai da? Iko bo sabo goli pho. Hi, bete.